Shalom, horas madihita saluhutna, ruas ni HKBP saresot sopo surung, tapukama ibadah saat teduh di manogot niarion, marede mahita sian buku ede nomor 14 ayat sada dohot ayat 2. Hata ni debata dihita di manogot niarion, di mana tersurat di Efesus 5 ayat 20. Songonon madidok disi. Manoktong mahamu mandok mauliate, syala saluhutna tu debata ama, di bagasan goar ni Tuhata Yesus Kristus. Ido yanggo sahatna. Manoktong mandok mauliate. Padohan manoktong dohot saluhutna, taringot tu namandok mauliate, martudu-tudu mai ikon ganuptik kido jala di bagasan situasi, dohot kondisi na songod dia pe. Nadinggan manang nasodinggan, marlaba manang naharugian, las niroha manang arsak niroha. Alay ikod dohita mandok mauliate tu debata. Namurado tutu mandok mauliate ditikiro akka silas niroha. Alay buha molo di bagasan arsak niroha manang parukilon. Bui dohita mandok mauliate tu debata. Asa bui hita toktong mandok mauliate, ikun takas do hita manada pambahenan ni debata. Tungso pasobon na dohita toktong di bagasan parukilon manang si taonon. Ay di parade debata do hasonangan sika ni aka hamauloni. Songon sada barita taringot tu sada gereja na tibbo jala margurga na uli. Situtu di Inggris. Matutung magarejay jala diuji mamuse lau paulihon garejay. Songon gereja na parjului. Pola do dipangido Ratu Inggris sahalak pad di gurga. Ima Christopher Ram. Dinanaong sidung di gurga si Ram, diulahon ibana masongon hasomalan na. Pamanaton panggurgaraan nai, sian na jonok, mudur saotik, lamdau huhut say dibering ibana panggurgaan nai. Ujungna lamdao ma ibana tupudi, jala molo mudur ibana apala dua lakanai, ikon madabu ma ibana sian gijang ni garejai, jala ikon mate. Marnida na masai mabiar masahalak parkerejona, molo gugu manggurga anon, sutung tarsonggot siram, jala losido mabahen madabu. Ujungna dibuat parkarejoima tuhil jala
di gorgeti ma panggorganay. Pitor marlojong masiram tujolo, mandapoton parkerejonay huhut disonggahi ibana. Alanunga disegay gorganay, alay dialusi parkarejo ima. Ida matupudina, ot sugari mangalakka ho dua lakanay, madabu maho jalamate. Molo manggorga ho gugu au anon, sotung do tarsonggot ho. Jadi napaluahon ho doau sa sitong na. Hohom masiram, jala say manginongi ma dirohana. Songonido nangoluta, sipata roparukilon nang hamoloni. Alay boy doi gabedalata asamalua sian mara nang hamatean. Alay si ingotota akka nauli jalana denggan, dohot tu hanggoluan do ujungna, anggo sakap nang pambahenan ni debata dingoluta. Ido ubahen na patut manoktong hita, mandok mauliate di saluhut pambahenan ni debata dingoluta. Amen. Martangyang mahita. Alay Tuhan debata na marhabangsa di Banua Gijang. Mandok maliate hami tuho alay Tuhan di siala asidot holong ni roham di hami. Tarumobi ma di nama muka akaulaw nami di manugot ni Arion. Ajari hami alay Tuhan asa toktong hami mandok maliate tuho. Dilas ni roha manang arsak ni roha manang parukilon na diadopi hami. Pargugoy hami alay Tuhan. Dinalaho manggulahon akaulaw nami sigano pari. Marhiti anakmu Tuhan Yesus Kristus. Martangya kami tuho. Amin. Marede mahita, sian buku ede nomor 706, ayat sada tambah ayat 3. Rap mahita mandok di tangyang hato patay. Alea manami na di Banua Gijang. Say pinorbadia maguarmo. Say Roma harajaonmo. Say saut malomo ni roham di Banua Tongon songo na di Banua Gijang. Lehon madihami sadarion hanguluan siapari. Say sama dosa nami songon panesa nami. Di dosa nindongan na mardosa tu hami. Unang togihok kami tu pangujunan. Palua mahami sian pangago. Ay hodon na punah harajaon.
dohot hagugoon. Rodi hasangapon sa leleng ni leleng na. Amen.